Jirikinding alongsi dolo, lasi non nelitum KAT News anatthu pen isi ajai mek dengponji, lasi non camera person pu vang-ik tha nangli. Nangli men kopilo ko, nangli men kopilo, chethan ma? Neli men Sanjoy Ronghang. Sanjoy Ronghang di. Nangli pi aphan dak abang ke? Neli dak kachepate aphansi vang. Chepate aphan di. Nangli koloso unit pen abang ke? Neli dak Jirikinding unit pen. Nelitum aphan nangchini ma? Oh, chini. Nelitum KAT News pensi kevanglo, lasi nangliphan nelitum isi hini a-question nangkarjuji do. Jongsi labangso question nangli angthang thekdet pute nelitum KAT News pen nangliphan prize nangpiponji. Dei. Amat a-question lapu helo. Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do, nangli jangthan thekji ma? Chinine. Chinine di. Oni nangli men kopilo? Pu-ik tha te. Nangli men kopilo pu tha? Thekthe. Thekthe di. Nangli men kopilo pu tha? Kali nangli men ke nangchethan tha, nangli men ke. Nangli puji ma, nangli men kopilo? Chinine di. Pu vang-ik tha te. Nelitum aphan arjudet nang. Oni nanglitum konat pen lo vang, chethan tha te. Konat pensi vang ma? Nangli pu-ik tha. Konat pen lo vang? Jirikinding, dak Jirikinding pen. Jirikinding pen di. Nangli kopi aphan lo dak vang ke? Kachepate nangkelangdunji pu. Kachepate nangkelangdun di. Nangliphan nelitum KAT News pensi kevang, lasi nangliphan ison sonni nang-arjuji. Jongsi labangso nangkarju pen nangli nangthan thekdet pulote neli prize nangpipo. Nelitum KAT News pen. Lasi nangliphan neli nangkarjuji lapu helo. Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do, nangli nangthan thekji ma? Neli chini-ik bon ho. Chinine di. Chinine. Nangli puji ma, Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Pu tha te. Nangli pu thekji ma? Bang pho kali ma? Bang pho di. Bang pho nangli labang chokchedetlo, bang pho kali. Oni nangli konat pen kevang? Pu-ik tha. Chongkhili pen di, than-ik the ho. Chongkhili pen di. Nangli pi aphan lo dak kevang ke? Nelitum ta jutang jubat ji aphan nangkelangdun-iklo. Methang arong, methang arup pachepekrar nangsi nelitum nangdun-iklo. Kalang lo di. Nangliphan neli ison a-question arju te nangli nangthan thekji ma? Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an do, nangli nangthan-ikdet tha te. Neli than-ik the. Than-ik the di. Nangli nangthan thekji ma? Than thekthe neli the. Nangthan-ik the di. Cut, cut. Oni nangli men nangchethan-ik ma? Kardom kadokave, jutang jubat kachinghon, mate KAT News kelang arat atum aphan ta kardom pajirlo, kardom. Neli men lake Mina Phangchopi. Nelitum Rongchejeng KCS unit. Lapu pensi nangchepate. Rongchejeng KCS unit pen di. Nanglitum achepate ansi kevanglo di. Nangliphan neli ison a-question arju te nangli jongsi nangthan theklet pulotangte nelitum KAT News pen nangliphan prize nangpiponji. Ronghang Rongbong Lindok do, nangli nangthan thekji ma? Di jai tha thekthe. Tha thekthe di. Nangli nangthanji ma? Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an do? Chinine. Chinine di. Nangli ke? Chinine. Lapu ke? Chinine. Chinine di. Pu vang tha. Nangli ke kopi aphan lo dak kevang ke? Dak Karbi jutang jubat along nangkelangdun. Jutang jubat nangkelangdun di. Nangli konat arong pen lo kevang ke? Chirimthepi pen. Chirimthepi pen di. Nelitum KAT News pensi kevang, lasi nangliphan isi a-question arju pen nangli nangthak thekdet pulote nelitum prize nangpiponji. A-question lapu helo, Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an do? Bang kethom. Bang kethom di. Bang kethom kali, nangli chokchedetlo question abang. Di. Jirpo atum nangthan-ik ma? Nangli men kopilo ko? Jackson Jisu. Kopi ka? Jackson Jisu. Nangli koloso a-unit pen lo kevang a? Charchim KCS. Charchim KCS unit pen di. Kachepate ansi kevanglo di. Nangli neliphan nangthan thekji ma? Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an dolo? Chinine sir. Chinine di. Chinine. Nangli men kopilo ko? Neli men Mon Tisso. Konat unit pen lo nangli kevang ke? Charchim KCS unit pen. Charchim KCS unit pen di. Nangliphan neli nang-arjulang. Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an doji? Pu-ik tha. Bang pho. Bang pho di. Bang pho bang chokchedetpo, la neli nangliphan answer nangthanpo. Bang phli. Ronghang Rongbong Lindokpo ke bang phli do dei. Nangli ning chibi-ik non. Start ha. Nangli men kopilo ko, nangchethan-ik ma? Arjap-ik tha te. Nangli men kopilo ko? Joyram Tisso. Mask abang chiphlok jon non lom so phe. Koson lo nangli men pu-ik tha te? Joyram Tisso. Konat unit pen nangli nangchepatedun ke? Itum ke dak Phanglangso unit pen. Phanglangso KCS unit pen di. Nangli nangthan thekji ma? Jongsi nangli nangthan thekdet pulote nelitum KAT News anatthu pen nangliphan prize nangpiponji. Karbi Anglong komatlo district kevan e puitha. Chinine lang mon ho te. Karbi Anglong district kevan chinine di. Thek ke la par jidon ro. Oni nangthan thekji ma, Torikta? Nangli men kopilo? Neli men Monica Patorpi. Monica Patorpi di? Konat unit pen lo kevang nangli? Phanglangso KCS. Phanglangso KCS unit pen di. Nangli nangthan ik the. Karbi Anglong district komatlo kevandet ke? Karbi Anglong district kevan ke Semsonsing Ingti, akehai Semsonsing Ingti si kevan. Chok-ikdetlo, alangli pulo Karbi Anglong district kevan ke kevan abang ke Semsonsing Ingti pulo, lake chokdetlo. Lasi nelitum KAT News pen nangliphan prize nangpiponpo. La nangli hem dam pen labangso cup pen sak er juni dam longpo, nangchodeng ik tha te. Chorolo. Nangli men kopilo? Harsing Timung. Harsing Timung di. Nangli koloso unit pen lo kevang e? Phanglangso KCS unit. Phanglangso KCS unit pen di. Nangli kachepate ansi kevang ma? Oh. Alanglo di. Nelitum KAT News pen nangliphan ison soni question arjuji, nangli nangthan thekdet pulote neli labangso sak er kejun a cup nangpidetji, prize nangpipo. Lasi nangli neli nangkarjupon ateng nangli nangsi nangthak thek pulote neli prize nangpiponpo. A question lapu helo, Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an do? Lindokpo. Bang kethom. Chini ke di, bang kethom, labang chok-ikdetlo. Nangli men kopilo ko putha? Chirim. Kali. Chirim. Nangli men kopilo? Harsing Hanse. Harsing Hanse di, Harsing Hanse. Nangli ta nangchepatedun si kevang ma? Ah, kalang. Kalang di. Nangli nangthan thekji ma? Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an do? Chini ke di. Nangli nangthan thekji ma ko? Putha te. Nangli men kopilo? Putha. Birson Teron. Nangli koloso unit pen lo kevang e? Phanglangso KCS unit pen. Phanglangso KCS unit pen di. Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an doji putha? Ronghang Rongbong Lindokpo do ke bang 12. Bang 12. Bang 12 abang chokchedetpo la kali de. Bang 12 kali, nangli non neli answer nangpipelo mo, non lomso pipen neli nangphan answer nangthan ikpo de. Nangli men nangchethan ik tha? Oh, neli men ke Hemari Terang. Hemari Terang. Nangli ke pini ladak kevang e, kopi aphan lo kevang, nang kachepate nangkelangdun ma? Neli ke ladak non labangso 29 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kangsai amei along judge in charge lo neli. Kangsai amei along judge in charge lo ke di nangli. Nelitum KAT News ansi kevang, lasi ison soni question arjuponji. Labangso question nangli osi nangthak thekdet bete neli labangso sak er kejun a cup nangpiponpo. Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an do? Nangli nangthan thekji ma? Ronghang Rongbong Lindok bang phli do. Ronghang Rongbong Lindokpo ke bang phli do di. Laso answer abang chokdetlo, lasi nangliphan labangso sak er kejun a cup abang nangliphan nangpidetpo. Nangli kopine puji ma? Neli choro paro nanglitum KAT News atum lason arsik jikjik alam karju pen pirthe Karbi akhei aphan kangthurpon isi angthek lo lata. Pen chinine pen dun tame la pini neli kethakpon ajoine pen ake-ongdung a-Karbi akhei atum thekponpo pusi neli ning thekponlo. Oh, to choro nangliphan ta. Non neli dak cooler alongsi dolo, lasi nangli vang ik tha te. La kopi a-cooler iklo? Muthade Riso Nimso pen isi fete, mane mela ason hedi, kachojor cholang aphan kebidun Muthade pastorate pen. Kopi aphan lo labangso cooler nanglitum bidun ke? La mane Riso Nimso aphrang kengkam chojorji aphan. Riso Ejang atum aphrang kengkam pachojorji aphan, isi finance committee lo. Nanglitum labangso cooler along pen kopipi ahormu long iklo? Laso lapen kopipi ahormu doji? Laso cooler along pen ke ning arong meme ahormu do, dak phule phukok hem chubuche ahormu do, lapen ke lang achosok ahormu, lapen ke pine bati, lapen peri amukha hai do. Chani nelitum KAT News pensi kevang, lasi nangliphan ison soni a-question nangarjuji. Nangli jongsi nangthak nangtheklet pulote nelitum KAT News pen nangliphan nong-e nangpiponji. Nangli ison a-question neli nangliphan nangarjupo. Non kedobom Karbi Anglong along KCS ameiphu nangchini ma? Nangthan-ik det ta, jongsi la nangli nangthan-ik det pulote nangliphan nelitum KAT News pen nangliphan nong-e nangpiponji. Anong-e longji apot bor-idetpo neli ta ho. Lasi neli kachini ateng pulote itum KSMA, KCS, Karbi Anglong KCS ameiphu ke akehai Chandra Sing Kro. Alangliphansi jongpon. Choro-iklo nangli nangkethan ateng pen, nelitum nangkarju ateng pen nangli neliphan answer nangpithek apot. Lasi nelitum KAT News anatthu pen nangliphan sa ke-er kejunji gift nangpiponpo. Nangli answer nangpithek apot. Chorolo. Nangli kopine puji ma labangso puthe? La KAT News aphan chorolo, la athema alanglitum non nelitum akulat, mane nelitum la Muthade Pastorate Riso Nimso akulat along an kevang pen ason ason karju apot alanglitum aphan sitame chorolo pen ansose ahirjume pidun nang KAT News aphan. Neli non kedo ke Jirikinding Hemphu Mukrang pathu aklam alongsi do. Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat KAT News kelang akorte ingjir atum aphan aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo. Neli men ke Edward Tisso. Lasi non neli isi asai dengponji nelitum KAT News anatthu pen. Lasi nanglitum rat atum ta nanglang-un-tha. Neli asai kedengponji lapu helo. Pini labangso havar Riso Nimso Rong Aje 28 kapamanpon along nelitum inut banghini atum kachikimo aphan biponlo, lasi labangso kachikimo aphan neli dak jaimet nangdengdunlo, lasi labangso kachikimo along aphrangsi late Mary Ronghipi, alangli sopo akehai Lucas Milik, alangli ke non Amreng constituency along VDC chairman khi ponlo, lasi alangli ahin pensi sponsor ponlo labangso charju chethak labangso ajaimek nelitum KAT News pen dengponpo, lasi alanglisi lahai kadokave keklemponji aphan sponsor ponlo, lasi aphrangsi alangliphan ne arjuponpo. Alangli non neli dungsi do. Alangli helo Lucas Milik, non alangli VDC chairman 9 Amreng constituency along klembomlo. Lasi alangli labangso ajaimek kopi apotsi kedengponlo, laso aputhak asapso nelitum aphan kethan pachinipontha. To lasi pini rani kemelo, KAT News pen pini Mary Ronghipi alangli phurkimo aputhak KAT News pen isi program kedeng la charju chihu, chiput pu aputhak lasi ning aronglo, lasi Mary Ronghipi ke wife of Joseph Milik arong lake Inghin Langso. Lasi non apor ke penanso alanglitum penanso ta avedetlo. Neli sarbura amenlo Joseph Milik ke lapen Mary Ronghipi lake neli sarpi amenlo. Lasi alangli Mary Ronghipi lake keduk vok a-osopi lapen alangli ha kecheng penta keklem chipiduk-o, jasemet economic anatthu kabor-ipik asarpilo, lapotsi alangli hirjume pen nelitum an pusitame pini arni anta renglonglo, klemdamlonglo, lapotsi labangso alangli men pen pini labangso KAT channel atum labangso chihu chiput a-program kedengpon lake neli ta ning arongpiklo, alanglitum aphanta, KAT channel atum aphanta neli ahin pen kurvangthu pajirlo. Kardom chorolo alangliphan tame, lasi nelitum KAT News anatthu pen alangliphan ning kachingsam pen nelitum gift piponji. Alangliphan nelitum la sa kejun, sa ke-er kejun a-cup si piponpo KAT News anatthu pen. Chorolo. Jirikinding Hemphu Mukrang aklam along 29 Zonal Karbi Festival pini dak Jirikinding pini pen pangchengponlo, lasi nelitum KAT News pen kedengdun jaimek do lake kachikimo. Lasi dak Amreng constituency along a-VDC chairman akehai Lucas Milik si KAT News aphan nang sponsor dunlo, lasi isi ning arong meme abang ke lapu helo, pini labangso dak Jirikinding along, Amreng homosti along, Amreng constituency along MAC akehaipi Rina Terangpi do, alangphan sitame non neli chetong dampo, lasi ne non alangli along dampo, alangliphan choro nangji, penang an Jirikinding arat aphan lapen Amreng constituency aphan alangli kapadevelop ponji aphan bor-ipik, lasi non nelitum KAT News pen ta alangli along non dampo, lasi eson soni alam nelitum KAT News pen alangliphan karjuponji do. Nelitum aphrangsi neli KAT News pen alangliphan gift kipiponji do. Lasi labangso a-gift abangke alangli akehaipi MAC Rina Terangpi, Amreng constituency MAC ansi neli pajir ponpo. Chorolo. Nangli pini labangso aphuthak dak Jirikindeng along 29 Karbi Zonal Festival along nangpaledun nangli kosonlo matha? Neli nangpaledun mane kechengsi neli ladak Jirikindeng ahavar kedo-an arat do-an aphan kechengsi neli kardom pajir-iklo. Lapen neli methang akhei ajutang kachinghon duk ajoinesi neli aningkanvang sitame neli nangpaledun lapen khei mate jutang ke chinghon nangji, lasi neli Karbi solangdo arat aphan anta neli ahin pen kapachini pon kangtung lapu helo, methang alam alun lapen pindeng sumpot ajutang jubat abangke kaiketa chepavir nangne, kaiketa ilitum cheparengseng nangji. Cholo. Pen KAT News a-channel aphan subscribe iktha kadokave solangdo arat do-an aphan, athema Karbi Anglong along ke la KAT channel halo kachethang klong a-channel lo, lasi neli ahin pen sitame alanglitum aphan ansose kapaphrang ponthuji aphan neli ahin pen sitame Arnam along ahirjume hang-iklo lapen Karbi Anglong angkang ansose kapachingthurji avarsai kenangsot adim an sitame alanglitum ke kachingthur avarsai kelele adim an sitame nanglitum atok ano rongso rongbot along sita alanglitum kaiketa humri damver, lasi lason akthaksi alanglitum aphan neli ahin pen puthot choningri asonlo mate puthot alanglitum emethang akhei mate emethang arongso rongbot along pachingthurji pura nanglitum kachingthur duntong thekthe arong rup along an sitame nanglitum kaiketa humri damver, lasi laphan chorolo lapen ako kachingthurdun constituency along MAC lo, lasi alangli tame alangliphan choropik, athe alangli apor chipi pen dak labangso amei along nangpaledun the apot suri suri akardom KAT News anatthu pen kardom pajir ponlo, kardom. Men ke sami Mirmili Terangpi. Mirmili Terangpi, kopi aphanlo dak abang ke? Nelitum laso aklam along kevang ke kekan chepate kelangdun mate ning arong chipidunji aphansi kevanglo. Nangkelangdunsi kevanglo dei, thihek pen ke. Nelitum KAT News pen nangliphan isi a-question arjuji. Labangso question si nangli answer nangpithekdet pulote nelitum nangliphan prize nangpiponji. A-question lapu helo. Ronghang Rongbong Lindokpo bang ko-an do? Chinine. Chinine dei. Nangli puji ma nangli, aphrangsi nangli men chethang. Kardom, neli men Sami Serena Derapi. Pen amo nangli nangkarju, Neli nangkarju lapu helo, Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Labangso answer nangpi. Neli chini-ik labang ke. Chini-ik dei. Try tha, man dei ma. Bangpho. Bangpho, bangpho bang chok-ik detpo. Sono ni nangli pu tha, Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Chinine. Chinine. Nangli pu tha te? Ne kamatha ateng te hini bak doji. Bang hini, bang hini chok-ik ke. Nangli pu tha te? Neli ta chini-ik laso question abang ke. Chinine dei. Okay, back. Neli kevang ke Hawaipur KCS unit pen lo. Hawaipur KCS unit. Nangli kopi aphan lo dak abang ke, nangchepatedunsi kevang ma, mate nangjunsi kevang lo? Nelitum abang ke kachepate aphansi kevang lo. Lapen neli abang ke labangso Jengkha Havar Amei along sitame office secretary lo. Kalang dei, office secretary. Nelitum KAT News pen lasi nangliphan nangkarjuji a-question do, longsi labangso a-question nangkarju pen nangli nangthan thekdet pulote nelitum KAT News pen nangliphan prize nangpiji. A-question lapu helo, nangli ning chibik non. Kecho beleng athik lapen keklem ingprim athik pu kopi aphan lo kipudam ke? Kecho abang ke beleng athik. Beleng athik. Lapen keklem abang ingprim athik. Labangso kopi aphan lo kipudam ke? Chini ma, pu tha. Non amat chininedetlo. Chininedetlo dei. Non lomso aphi pen neli nangliphan answer nangthan-ikpo dei. Abang ke? Jengkro pen. Jengkro arong pen ma. Kopi aphan lo dak abang aphi? Yo, hala, neli pinu aphan lapu karchoji pusi. Khobor alongsi nelitum vang-iklo. Kalang ma? Oh. Nelitum aphan nangchini ma? Nangchini. Nelitum ke KAT News ansi kevang dei. Oi, oi. Neli nangliphan ison sonni nangkarjuji do. Jongsi labangso neli nangkarju pen nangli nangthakthekdet pulo tangte, neli nangliphan prize nangpiji, nong-e nangpiponji. Neli nangkarjuji ke lapu hero, Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Ai. Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Neli ke pan than ik chelang di po ho. Chinine di? Oh. Nangli chini ma, Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Chini ke. Chini ke di? Nangli chini ma? Chinine angselo. Chinine di? Pui pi han. O pi nangli chini ma? Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Chini ke neli dun ta. Chini ke di? Karit. Nangpelo sar abang nangli ke? Kheroni. Kheroni. Nanglo dam ke? Dak festival lang nangji. Kopi festival lang nangji? Neli nangliphan arju te nangli nangthan thek ma? Thek an nangthan po. To. A question lapu helo. Jongsi nangli nangthakthekdet pulote neli prize nangpi, nelitum KAT News pen. To, to. A question lapu helo. Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an doji? Chinine labang. Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Chinine. Chinine di? To. Hai ko. Kopi pilo kejor dak ke? Bag, bangkok, seleng, Karbi apini, lahai. Oh. Nelitum KAT News pen. Amat nangliphan question arju pen nelitum, nangli nangthakthek pulote nelitum prize nangpiponji. A question lapu helo, Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Chinine. Chinine di. Neli a question non isi nang-arjudetpo. Karbi Anglong along KCS ameiphu komatlo non kedobom? KCS. KCS ameiphu non kedobom. KCS chinine. Taralangso along KCS ameiphu non kedobom. Bidorsing Kro. Labang achok ikedet poni. Oh, to. Chorolo ni. Nangli. Nangli men kopilo, itani ma? Rebecca Hansepi. Kopi aphanlo dak abang ke? Chepate kelangdunji aphan. Kopi ha? Lun chepate chepate kelangdunji aphan. Festival nangkelangdunji. Konat arong pen lo kevang ke? Dak Jengkha. Jengkha pen di. Accha, nelitum KAT News pen nangliphan isi question arjuji. Jongsi nangli nangthan thekdet pulote nelitum prize nangpiponji. Dei. Harpi, harpi la Karbi atum therang athak i harpi he. Kopi arong pen lo keso-i ke nangthanji ma? Dok-kecho pen. Kopi ha? Dok-kecho pen. Dok-kecho pen di. Labang nangli nangkethak chokdetlo, lasi nelitum KAT News pen nangliphan la sa ke-er kejun a-cup nangliphan prize nangpipo. Nangchodeng, nangchodeng ik tha te. Chorolo. Dei. Next. Isong. Nelitum KAT News si kevang, lasi nangliphan isi hini question arjuji. Nangli jongsi nangthan thekdet pulote KAT News pen nangliphan prize nangpiponji. A question lapu helo, Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Laso answer nangthan thekji ma? Oh, the jasemet pen abang ke ilitum kachinine kenangsot tema. The aphrangsi KAT News aphan chorolo, labangso jutang amei along, mate jutang pangchoi labangso achatai along nanglitum ahin pen kevang same jutang laso aputhak kapachini aphan nanglitum ahin pen labangson a question karjupon mate lam karjupon pu same jasemet pen abang ke ove kimi pu pen amat kachinine kenangsot pulo same neli ahin pen labangso answer abang mate neli abang chini ke jasemet pen abang ke athe kachinine kenangsot lo same lapen diya chohang iklo, keklem kenam kaprek angkung lapuson kedokok ajoine pen lapen nelitum o kimi atum lapen nanglitum don arjulo, nangkarju pen nelitum labangso kachini angdeng pen atum pachini aphan bor-ikpo. Chini ke chinilo same kamanghu lapen katene asap lapuson dokok lapuson lo. Chok-ikpo. Neli bon nangliphan answer nangthan-ikpo non so phi pen. Dak jo Philangpi. Philangpi. Nangli kopilo dak nang kachepate nangkelangdun ma? Kelang, kachepate nangkelangdun-ik. Nelitum KAT News pen lasi nangliphan isi a question arju pen nangli jongsi nangthak thek pulote nelitum prize nangpiponji. A question abang lapu helo ho. Pinuku pu kopi apilo? Pinuku pu. So-arlo atumsi ahem chidun hura chiponpo. La piniku pu ke he. La so-arlo atum kachipon ya api amung lo ke. So-arlo atum mela kachipon. Choboche damji aphan la piniku charkupon chot pupu he, chethan than he. Labangso apiniku La Adam asar ahut si apharman lo ke nangli Adam asar pu aphansi pudamlo bo? Adam asar ahut he la pini ku chepon chilim pon long nangpo. Ante apun lo ta ho. Nangli nangkethak chokdetlo. La pini ku pu ke la Adam asar ahut akenangsot. Lapen karkli ahut akenangsot di. La ison ape. Ape amen lo jo. Lasi nangli nangkethak pen chokdet apot nelitum KAT News pen nangliphan prize nangpiponpo. La sa ke-er kejun akap lo. Nangli ne kopine puji ma? Labangso puta? Ning arong olo pu, la kap ta longponlok amat. KAT News aphan kopine choro-ji ma puta? Choropiklo news atum aphan ta pu atum. Oh, ta, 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 choklo, chorolo ta. Karbi Rong Aje along nangdun aphuthak he. Ning arong pon olo neli. Oh, ta, ta, ta. Chorolo, kurvangthu. Men ke Renuka Tissopi. Konat pen lo bang eh? Sardokpo KCS unit pen. Sardokpo KCS unit di. Kopi pen la nanglitum nangchepatin si bang ma? Oh, kalang. Kalang di. Nangli men kopilo? Neli men Renuka Tissopi. Renuka Tissopi di. Neli nangphan ison arjulang. Nelitum aphan nangchini ma aphrangsi puta? Nangchini. Nelitum KAT News pensi kevang de. Nelitum question arjupo, labangso question si nangli nangthak an thekdet pulote neli prize nangpipo nelitum KAT News anatthu pen. Neli nangliphan arjulang. Non Karbi Anglong along KCS achunbang nang amen chini ma, amen nangthan-ik tha. KCS achunbang amen nangthan-ik tha. Who is the present General Secretary of KCS, Karbi Culture Society? Laso present secretary amen nangthan-ik tha, chunbang amen he. Chini ma? Chini. Nangli chini ma ni? Hello, nangli chini ma? Nangli men kopilo ko? Thare Jiten Bey. Jiten Bey, nangli konat pen lo bang eh? Isi lo, Sardokpo KCS unit pen. Sardokpo KCS unit pen di. Nangli nangmen chethan, nangli nangthan-ik tha labangso answer. Non kedobom Karbi Cultural Society, KCS achunbang amen nangthan-ik det tha. Bidya Sing Rongpi. Bidya Sing Rongpi di. Labang chokdetlo, lasi nelitum KAT News pen nangliphan hem dam pen la sa ke-er junji aphan la kap nangpipo. De. Ha. KAT News pen lo lake. To, thank you. Ke Samira Sinja Rongpipi pu. Kopi ha? Samira Sinja Rongpipi. Rasinja Rongpipi di. Nelitum nangkarju lapu helo, question number 1 ke, Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Inut. Inut. Inut chokche. Nangli puthot ni? Chini ke. Chini ke. Puthot, puthot nangli. Chinine le ma. Chinine. Puji mani nangli. Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Chinine. Chinine di. Oh, jirpo nangli puthot to. Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Neli kachini ateng lote bangkep ibo. Bangkep, bangkep bang chok-i-edetpo. Mo non lomso aphi pen neli nangliphan answer nangpipo. De. To. Kadet. Haflong pen seva. Haflong pen di. Kopi pen lo dak kevang ke nangli? Neli dak Zonal Festival nangkelangdun. Zonal Festival nangkelangdun di. Nelitum KAT News pensi kevang, lasi nangliphan nelitum isi hini a-question arjute nangli jongsi nangthak thekdet pulote nelitum prize nangpiji. Non kedobom Karbi Anglong along KCS tiripi ameiphu amen chini-ik ma? Chandrakanta Terang. Kopi ha? Chandrakanta Terang. Chandrakanta Terang. Oh, labang chok-i-edetpo. Ni nangli konat pen lo kevang eh? Neli Diphu pen. Diphu pen. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Kache Derapi po. Nangli labangso festival along nangkelangdun si kevang ma? Kalang. Kalang di. Nangli nangthan thekji ma? KCS ameiphu komatlo non kedobom he? Chandra Sing Kro. Chandra Sing Kro di. Labang nangli thak bang chokdetlo, lasi nelitum KAT News pen nangliphan la sa ke-er kejun akap si nangliphan nangpipo, lake prize lo. Choro-iklo nangli answer nangpi thek apot. De, kurvangthu. Nangli korte, nangli men kosonlo? Kopi akulat-iklo lake? Lake jalebi akulat. Jalebi akulat. Karbi alam pen bang ke non mat ke irke lang he. Bang solong pensi nangkeplang ahim pinak labang ke. Amatsi jalebi pusi ilitum Karbi atum ta hangdunbom lapu ajat. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men ke Rahul Rongpi. Rongpi di. Nelitum KAT News pensi kevang. Jongsi nangli nelitum nangkarju ateng pen nangli nangthak thekdet pulote nelitum prize nangpiponji. A-question lapu helo. Ronghang Rongbong along Lindokpo bang ko-an do? Labang ke neli chini ke. Chini ke di. Nangli nangthan-ik ma? Hello. Ronghang Rongbong along lindok po bang pan nangthan ik ta. Chini ma? Chini ke neli bang. Chini ke di. To putha, putha. Bangpho bak do bon. Bangpho bang chokchedetpo. To neli nangliphan non isi question arjuthudetpo. Thong Nokbe apo amen nangthan ik tha. Thong Nokbe. Thong Nokbe apo amen bang. Chinilo ke diyo? Chini kelo. Men Ritu Ingti. Ritu Ingti. Kopi aphan dak vangli bang eh? Neli dak pining ningkan isi pen lapu ili ning cheparong pen aje pen lapu nelitum bang lapu cherap chetu pen lapen pining asengkan bang ansose pining pen chundet pen ako moning an sitame nelitum bang ke ansose nelitum bang kepangtang ponji kepaklar ponji pen chenglok nelitum non laso ahormu bang pini abang ke cherap chetu pen pini akam bang ke chokdet lapen pining asengkan bang chundetlo pu pensi neli ning seng cheparong pensi neli dak kevang pen chenglok lapen ansose Karbi Anglong kedo arat an sitame hirjume chohangsi Karbi KCS unit ahin pen neli ahin pen suri suri kardom pajirlo, kardom. Nelitum KAT News ansi kevang. Amatsi nelitum ajai mek lapu ilo nangliphan isi hini question arjupo. Jongsi labangso question si nangli nangthak thekdet pulote nelitum KAT News nangliphan prize nangpiponji. A question lapu ilo, Ronghang Rongbong along lindokpo bang ko-an do? Nangli nangthan thekji ma? Ronghang Rongbong along lindokpo bang ko-an do? Thek ma? Chinine. Chini di. Non isi question nangliphan arjuthudetpo. Thong Nokbe apo amen nangli thanji ma? Thong Nokbe apo amen On Teron. On Teron di? Oh, to labang achokdetlo nangli, neli nangkarju ateng pen nangli nangthak thek apot lasi nelitum KAT News anatthu pen nangliphan la cup nangpiponlo. Sa ke-er arjun ahar lunglo, nangli hem dam pen sa ke-er arjun longpo, nangli kopine puji ma KAT News aphan? KAT News lapuson keklem pon, ove me pachingthur nang lapen pachini nang pu pen KAT News atum lapu-an kachepaduk kachepalak pen ilitum aphan lapu-an question nangkarju lapen laso question along bang ilitum thek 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 sitame alangtum aphan nangbor-i pen nelitum aphan lapu-an bidi sore nangkejapon thek apot alanglitum aphan KAT News channel ahin pen nelitum KAT News channel aphan nelitum suri suri kardom pajir-iklo, kardom. Tum NRLM pensi nangpidun nang, lasi ladak ke multi store lo. Athema asontin ta do ason lo mati. Isivet panongvet pen le kipidun long ta kalilo mati. Hotel ta do lapunan ke lapunan osomar atum chemat hormu hai ta do, laso pusi multi store pusi bikok lo. SRLM pen Ronghang block. Nangliphan nelitum isi a-question arju pen nangli nangthak thekdet pulote nelitum KAT News nangliphan prize nangpiponji. A-question lapu helo, Ronghang Rongbong along lindokpo bang ko-an do? Exact chini ke. Chini di. Ante non kedobom KCS ameiphu chini-ik ma? Nangthan-ik det te. Non kedobom KCS ameiphu. Central along-ik ma? Chandra Singh Kro along ma? Chok-ikdetlo, Chandra Singh Kro, lasi nelitum KAT News nangliphan labangso a-cup nangpiponlo, sa ke-er arjunji aphan. Nangli kopine puji ma KAT News ma? Choro-iklo KAT News ala atum aphan lapu-an mane nelitum ladak rong arlo an kepati lapen la penang la Chengbong along kepati zonal festival along nanglitum kevang pen la-an mane nangpaklang pipon pon. Chorolo. Dak mane festival nanglangdun. Festival nanglangdun. Konat pen lo nangli nanglangdun? Neli dak methang arong amat lo. Nangli men chethan-ikji ma? Neli men Ramsing Kathar, neli Karbi Lammet Amei Nijang Longri along kongchunbang lo. Kalang lo di. Nelitum KAT News pen nangliphan isi question arju lapen nangli nangthak thek te nelitum prize nangpiponji. A-question lapu helo. Kecho beleng athek lapen keklem ingprim athek pu la labangso athek kopi aphan lo kipudam? Kecho beleng athek, keklem ingprim athek. Kecho beleng athek, keklem ingprim athek. Kaselet apa? Nangli nangthak chok-ikdetlo. Lasi nangliphan la KAT News anatthu pen nangliphan la hem along sa ke-er kejun aphan prize nangpipo. Chorolo. Nangli kopine puji ma KAT News aphan? Choro-iklo, non ga ingdeng 19 Karbi Riso Nimso Rong Aje along KAT News ahin pen ason ason mane kachepate mane ason ason Karbi aphurkimo aputhak karjupon kapachinipon laso keklempon abangke KAT News aphan choro-iklo.